Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 1 leh 2. Hk'e te leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh, moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˬ leh, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ. G'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ-oꞈ. Yawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te leh, biˇ la piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve ha lehˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, chi beuꞈ G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo mui chehˇ taˍ peuˬ. Nyi hiˉ leh awˬ hk'awꞈ htaˇ, teˇ hkui teˇ hkui oˉ k'oˍ naˍ ve, teˇ hkui teˇ hkui chehˇ haˍ hk'e ve htaꞈ pa taw, taˍ maˇ dawˬ naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ geh ca tehˆ nyi ve yoˬ. Tehˆ nyi tehˆ nyi naˆ tsuhˇ taw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ shiˍ ehˉ teˇ shiˍ taw laˇ ve, chi ve awˬ hk'aw leh nawˬ awˬ suhˍ taˆ ve a naˍ cawˬ ve law. Chi ve g'a dawˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ leh, hk'aˬ nyiˇ ha pa g'a dawˬ tuˬ le k'oˆ piˇ ve, g'uiˬ laˇ ve yoˬ le. Shaˍ laꞈ g'oˇ ve g'uiˬ laˇ ve, g'uiˬ leh k'oˆ laˇ ve, nawˬ maˇ suh ceh ceh g'a dawˬ tuˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw nyiˉ awˬ hk'awꞈ htaˇ tanˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ suhˍ maˇ g'a taˆ tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ shiˍ chi dawˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Maˇ suh ceh kaꞈ g'a k'awꞈ dawˬ k'ai tuˬ ve heˆ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ve, nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui taˍ hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ, oˇ teˇ nyi oˇ teˇ hkui a taˍ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chi hk'aˬ htaˆ leh tuˬ ve le. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ hkui a taˍ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve hk'aˬ htaˆ leh tuˬ ve le. Leh ve awˬ yanˇ hk'aˬ htaˆ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi suh htaˇ hk'a gaˬ yoˬ. Co ha hpawˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ hkui a te leh, co ha hpawˇ k'o G'uiˬsha geh gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ k'o suh htaˇ hk'a gaˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ chi g'a teꞈ k'ai tuˬ ve law. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi a shu hk'aˇ suh k'ai ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ liꞈ hkawˇ k'a k'ai ve, nyi iˉ chi suhˍ k'o, k'ai ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve, k'ai ve, teˇ nyi le k'ai ve k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai ve, jehˇ ve, Yeˍsuˆ nyi ma pui hk'aw jehˇ ve maˇ k'oˆ law, zaꞈ ve maˇ k'oˆ law, k'ai ve k'oˆ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ. K'ai ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chi g'uiˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve pa taw, Yeˍsuˆ geh maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh, jehˇ kuiˬ maˇ gaˬ sheˍ, jehˇ maˇ hpehꞈ sheˍ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ lo k'ai chehˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, nyi ma awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ dawˇ keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ naˇ, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ g'uiˇ k'ai-a veuˬ tehꞈ, Heˍbrehˇ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, g'uiˇ k'ai-a veuˬ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ k'aw juˇ k'ai-a k'oˆ ve maˇ heˆ law. Shu aꞈ kehˉ a ciˉ vaˇ chaweh juˇ k'ai-a k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ law, g'a g'uiˇ ve yoˬ k'oˆ ve law. Chi pa taw g'uiˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpfuhˇ g'uiˇ ve leh chi hpfuhˇ g'uiˇ ve, miˬ taˍ 100 g'uiˇ ve, miˬ taˍ 100 g'uiˇ ve, marathon g'uiˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ liꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ miˬ taˍ 100 ve g'uiˇ jaw. Chi hpfuhˇ miˬ taˍ 100 pa taw, boˇ shiˍ hteˇ kuiˬ teˇ paˉ lawˇ chaw paˉ oˇ paˉ awˬ leh ve ceh, yawˇ naˆ bawˆ a laˇ ve awˬ hkawˇ maˇ na leh haˆ maˇ ceuˉ g'uiˇ k'o, sehˆ kaˆ hk'e ceh tiˉ le, awˬ sehˆ kaˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'e ceh tiˉ leh ve, maˇ g'a miˇ shu aꞈ g'a gehˬ ve. Chi hpfuhˇ g'uiˇ ve k'o, g'a gehˬ ve ngaˬ hui a. Yaꞈ hk'aˇ marathon k'oˆ ve g'a g'uiˇ vuiˇ jaˇ ve k'o, gehˬ ve awˬ lawn maˇ k'awꞈ cawˬ. Ngaˬ hui a, maˇ hkawˇ k'o tehˆ loˬ naˉ, ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ ve, ngaˬ hui heuˬ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, ngaˬ hui ve faˇ shaˍ dawˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ tuˬ ve chi awˬ k'awꞈ loˍ la ve law. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi, chi hpfuhˇ g'uiˇ ve maˇ heˆ aw. Chi teˇ maˬ te leh peuˬ ve, oˇ teˇ maˬ te leh peuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, suh htaˇ hk'a gaˬ g'a k'ai tuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma loˍ la le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chi awˬ g'aˇ hehnˇ ve, awˬ g'aˇ cawˬ ve, maˇ huiˍ puiˉ ve, maˇ jehˇ ve, g'uˇ suhˍ hk'aˬ htaˇ g'a k'ai g'a ve, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ e ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ tuˬ, g'a coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Uˇ bawˇ yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ဘဝသက်လွန် k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ daꞈ e ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ g'aˇ cawˬ le k'oˆ k'o, teˇ maˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ pa taw, shu awˬ ceˬ shu taꞈ pehˇ shi hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ paˍ maˇ hpehꞈ, awˬ hoˉ g'a hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve ceˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ k'o shu maˇ yehˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu awˬ hk'oˆ lo yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ pa taw, yawˇ hk'a dehꞈ shu awˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ g'a ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ chehˇ sha puiˉ jaˇ ceˇ. Chi pa taw teˇ co-e ma a shaꞈ teꞈ tuˬ ve pa taw, nawˬ aꞈ chehˇ haˍ piˇ lawˬ tuˬ hpehꞈ ve le. Shuˉ dawˬ ve, pfuhˇ behˇ ve, tzuhˬ dawˬ ve, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ caˇ ve, a shu yawˇ awˬ to luˬ tuˬ sheˆ tuˬ naˬ tuˬ te ve, maˇ te oˇ teˇ hpaˍ jaw hpaw e ve, chehˇ sha puiˉ htaˇ awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ leh g'a ve, awˇ maˬ teˇ maˬ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a cawˬ ve ceˇ. Nawˬ hk'a leh daꞈ ve maˍ ve awˬ yawˇ hpehꞈ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ lehˬ daꞈ ve miˬ hkuiˇ yoˬ. Miˬ hkuiˇ daꞈ ve miˬ guiˬ yoˬ. Nawˬ awˬ yawˇ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ, awˬ yawˇ chi awˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo aˉ cuˇ buiˇ lo miˬ shaˍ paˇ kuiˬ lo ce k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e le. Nawˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ yawˇ cawˬ ve hk'e, nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a daꞈ tuˬ ve, daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ loˍ jaˇ ceˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a daꞈ ve yoˬ. စည်းကမ်းရှိရမယ်. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a daꞈ ve, oˇ hk'e htaˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ ve, chi pa taw yawˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ uˇ bon k'oˆ taˍ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ k'ai g'a ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ leh hk'a gaˬ suh htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ chehˇ-oˆ. Suh htaˇ g'a ka tiꞈ yeˬ g'a tuˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 leh 2 chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ a chi hkanˍ ve hk'aw, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ gaˇ le. Awˉ lawˉ peu teˇ hkawˇ, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a yuˬ tawˆ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 11 ve awˬ hk'aw lo, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ, nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-a veuˬ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ g'a hteꞈ te-a veuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, a yehˇ yehˇ te-a, shu hk'aˇ suh g'aꞈ-a k'oˆ ve maˇ cawˬ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ te-a k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, a yehˇ yehˇ te k'ai chehˇ tuˬ mehˆ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ g'a te k'ai tuˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ law. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, hk'e te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ caw zuhˇ-a ve awˬ moˍ hk'e le yoˬ ceˇ. Teˇ ceuˬ le le, teˇ kaˬ le le, mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ taˍ ve shaˉ hkiˆ hk'a biˇ cawˬ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw a shu le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 htaꞈ g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hk'aˬ ve teˇ hkawˇ ceh na leh hk'aˬ ve teˇ hkawˇ maˇ na ve le, hk'a peu-eˬ na ve laˇ maˇ na ve laˇ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ tehˆ nyi tuˬ ve sanˇ cheˇ a shu cawˬ le. Noˉaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ na kuiˬ awˬ hk'aw lo, huiˉ sha hpawˇ htaꞈ nawˉ hk'aw hk'oˆ lo ca te k'oˆ ve, Noˉaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na leh Noˉaꞈ ca taˆ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ve shaˉ hkiˆ Noˉaꞈ chehˇ taˍ ve, Noˉaꞈ aꞈ kehˉ ngaˬ hui g'a hk'eun piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chaw g'uiˇ ve k'oˆ ve law. Noˉaꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh g'uiˇ chehˇ ve, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'uiˇ chehˇ ve, Noˉaꞈ awˬ hk'aw leh Noˉ hk'aw hk'oˆ lo huiˉ sha hpawˇ ca te htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve tawˇ maˇ shaˍ. Ngaˬ hui awˬ k'awꞈ shaˍ chehˇ k'o, Noˉaꞈ hk'awꞈ nawˉ g'uiˇ chehˇ ve chaw yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ g'uiˇ gaˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chaw kaˬ lo laˬ ve, yonˍ ve a k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ hpaˍ ca k'awꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'o, Aˍbraˍhanˍ yonˍ naˉ yonˍ ve awˬ pa lonˉ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chiˇ baˬ leuˆ baˬ leh yonˍ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw yawˇ chehˇ kuiˬ Uˉraˆ venˇ lo chehˇ htaˇ yawˇ awˬ hk'a leh, hk'a lehˬ g'a caˇ, hk'a lehˬ g'a dawˬ, hk'a lehˬ yehˬ cawˬ k'a cawˬ leh hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ laˇ kuiˬ yawˇ k'awꞈ k'ai htaˇ yehˬ maˇ cawˬ, aˉ po k'o ceh g'a te chehˇ ve. Chaw k'ai k'o oˇ k'ai k'o oˇ k'ai, oˇ k'ai k'o oˇ k'ai, hk'aˬ hk'e ve dawˇ law kuiˬ cawˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shaˉ hkiˆ te leh tehˆ nyi laˇ chehˇ ve, saˍ cheˬ ngaˬ hui ve saˍ cheˬ chi htaꞈ choˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve hk'e le ngaˬ yonˍ g'a laˇ? Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ g'a chehˇ laˇ? Chi lehˬ ngaˬ hui g'a tehˆ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh kanˉ te ve k'oˆ lo, yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh kanˉ te ve yoˬ, cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tehˆ nyi tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. A shu tehˆ tuˬ le? Moˉseˍ. Oˉ k'oˍ heh jaˇ ve, nyi ma heh jaˇ ve, nyi ma hpfuhˆ puiˉ jaˇ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh tawˇ yaw daꞈ ve, anˇ tuˬ te ve, chaw hkawˇ maˇ na puiˉ leh maˍ haˍ jaˇ ve, ha lehˬ laˇ k'o chiˇ mvuh leh tuꞈ hkanˍ laˇ k'o haˉ pui hpoˆ baˬ te la ve Iˉsaˍreˍlaˆ chi ma ma htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e ve awˬ yanˇ htaˇ, a shu htaꞈ g'aˇ va le? Moˉseˍ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yawˇ g'aˇ va kuiˬ nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ Moˉseˍ hk'e taw taw G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh te chehˇ-aw laˇ? Chi ve lehˬ ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ te laˇ paˍ Moˉseˍ chehˇ ve, yawˇ hk'e taw taw ve, yawˇ aꞈ kehˉ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, shaˉ tiˆ tiˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ ve, mawˇ jeˬ sho ve, naˬ ve gawˬ ve, awˬ to kaꞈ suh la paˇ neˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ shawˍ k'o, Yawˇbaˆ htaꞈ shawˍ tehˆ laˇ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ sho k'ai ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ suh k'ai ve, awˬ to kaꞈ k'awꞈ naˬ ve, awˬ miˇ ma kaꞈ k'awꞈ deˇ laˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ laˬ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ la kaꞈ venˇbaˆ tiˉ taˍ laˇ ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo Yawˇbaˆ ka tiꞈ yeˬ ve, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ hk'e le ve G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve cawˬ laˇ? Oˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui g'a hk'eun piˇ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Yawˇbaˆ geh teˇ geh g'uiˇ chehˇ a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Bon lawˬ ve htaꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, jawˇmawˇ awˬ liˇ, jawˇmawˇ Daˍriˆ awˬ liˇ teh ve 32 hk'awꞈ nawˉ k'o, jawˇmawˇ ve shaˉ hoꞈ a mehˉ k'o oˉ k'oˍ maˇ g'a peu k'oˆ kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ awˬ yanˇ gaˬ k'o, teˇ nyi le le yawˇ te jaw meuˍ ve hk'e le, yawˇ zuhꞈ kuiˬ mvuhˇ hpeꞈ teˇ htaiˍ lo taˆ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo hpawˇ leh hpawˇ lo chiˇ nyi leh, hpfuhˆ nyi leh teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, bon taˇ lawˬ mehˍ, oˉ k'oˍ taˇ pui mehˍ k'oˆ ve nyiˉ laˇ ve kaꞈ, bon lawˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ cawˇ cawˇ Daˍyeˍlaˆ piˇ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi Daˍyeˍlaˆ hk'e le te g'a chehˇ laˇ? Aˉ, kanˉ maˇ jaˇ leh aˬ moˍ teˇ hkui te a, awˬ yanˇ yuˬ jiˆ chehˇ laˇ? Ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ ve awˬ pon shaˉ hkiˆ Daˍyeˍlaˆ chehˇ ve yoˬ. Haˉ lawˬ mehˍ, haˉ lawˬ mehˍ, bon lawˬ yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ, G'uiˬsha g'aˇ va yaˇ yoˬ mehˍ, G'uiˬsha geh bon lawˬ mehˍ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui maˇ na k'o, Daˍyeˍlaˆ geh teˇ geh g'uiˇ ve ngaˬ hui chi awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e hk'a shuˍ shuˍ ve awˬ lawn hk'a biˇ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi ma ma ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ ve k'oˆ ve, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve, ngaˬ hui bon yehˬ k'ai ve, ngaˬ hui hkawˉ yehˬ k'ai ve, teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon yehˬ k'ai ve chi hk'e ceh te chehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi hpehꞈ-oˬ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve laˇ? Aˉ nyi aꞈ kehˉ yaꞈ nyi hk'aˬ ma gaˬ la-o. Yaꞈ k'aw k'ai ve k'oˆ chaw, aˉ nyi aꞈ kehˉ yaꞈ nyi g'a gaˬ vuiˇ ve, yaꞈ nyi aꞈ kehˉ shawˉ pawˍ g'a gaˬ vuiˇ ve, ngaˬ hui ve co ha k'oˆ chaw, yaꞈ nyi aꞈ kehˉ shawˉ pawˍ shawˉ pawˍ kehˉ hpaˍ nyi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ neˇ la chehˇ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la ve chi kaꞈ, aˉ nyi aꞈ kehˉ ngaˬ hui yaꞈ nyi uiˍ la tuˬ, yaꞈ nyi aꞈ kehˉ shawˉ pawˍ uiˍ la tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh teˇ geh k'ai chehˇ ve chaw hoˆ laˇ ve shaˉ hkiˆ chaw, Liꞈ hpu hk'aw ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'e ceh kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'aꞈ mi chehˇ sheˍ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ leh ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ yawˇ bon kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le ve shaˉ hkiˆ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 ka nehˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpuˆ Kehˉsaˍriˆ venˇ hpawˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ e leh awˬ hoꞈ ha pa ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Oˇ kaˬ lo Moˉseˍ kaꞈ Eˇliˇyaꞈ kaꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw Peˍtruˆ chi awˬ oˇ ve a nyi leh, Nawˬ awˬ pon aˉ po k'o teˇ shiˍ, Moˉseˍ awˬ pon teˇ shiˍ, Eˇliˇyaꞈ awˬ pon teˇ shiˍ te-a mehˍ tehꞈ, maˇ nawˇ maˇ hteh ve awˬ hk'aw lo zuhꞈ nawˇ la leh k'oˆ ve hk'e le k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. Awˬ lawn oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ bon kanˉ te chehˇ ve chi lehˬ, Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai piˇ ve bon kanˉ aꞈ kehˉ ngaˬ te ve kanˉ uiˍ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve. Moˉseˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, Yoˬ mehˍ, yoˬ mehˍ, nawˬ te ve chi ngaˬ te ve aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve mehˍ, ngaˬ aꞈ kehˉ nawˬ g'a te g'a ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te yuˬ chehˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, kanˇ paˆ g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, Eˇliˇyaꞈ awˬ co-e htaˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'a biˇ piˇ leh, mvuhˇ yeˬ taˇ laˬ k'oˆ kaꞈ maˇ laˬ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ k'oˆ kaꞈ laˬ ve, iˉ kaˆ hk'oˆ pfuhˍ leh aˬ miˍ toꞈ tcuh g'a ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha yehˇ ve chaw Eˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ Eˇliˇyaꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve mehˍ, Eˇliˇyaꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ te g'a ve yoˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'aw pui hk'oˆ lo awˬ g'aˇ yuˬ leh awˬ hoꞈ ha pa ve chi htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le le chi, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui g'a uiˍ g'a mvuh la tuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui geh lo teˇ geh caw hoˆ taˍ laˇ ve shaˉ hkiˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi awˬ nyiˇ pun g'a k'awꞈ yuˬ tawˆ ve yoˬ. Yawˇ hui aꞈ kehˉ hk'e g'a k'o, yawˇ hui aꞈ kehˉ ngaˬ hui g'a chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ g'a yuˬ tawˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ haˉ ve cawˬ piˇ. Ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Moˉseˍ geh ngaˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ geh kaꞈ ngaˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, nawˬ a shaꞈ leh ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ bawˆ g'a tuˬ maˇ heˆ. Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ hk'e te piˇ leh, Yawˇshuˆ kaꞈ Hkaˍnanˍ lo hk'e te bawˆ loꞈ e leh hk'e te g'a k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, ngaˬ a shu htaˇ ve ngaˬ yonˍ ve awˬ pa lonˉ chi teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha yawˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ geh ngaˬ chehˇ ve mehˍ, Peˍtruˆ geh chehˇ ve hk'e ngaˬ chehˇ ve mehˍ, Pawˇluꞈ geh chehˇ ve hk'e ngaˬ chehˇ ve mehˍ, Pawˇluꞈ htaꞈ yehˇ ve hk'e ngaˬ nawˬ hui htaꞈ yehˇ tuˬ ve mehˍ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui naˍ paw hk'aw kaˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi htaꞈ lehˬ, jo lo jo lo naˇ laˇ naˇ laˇ te chehˇ ve aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo, g'euˆ eˍ daꞈ kuiˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'e le, g'aˇ hteꞈ ceuˇ g'uiˬ tuˬ, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ. G'uiˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, g'a baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law. Ngaˬ hui htaꞈ tawˍ-a laˇ ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ hawˆ te-a laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ-a laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tiˍ-a laˇ ve, tawˍ tiˍ-a laˇ ve, hpeh tiˍ-a laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ shiˍ leh hpui baˬ taˉ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Haw lonˉ teˇ ceuˬ ngaˬ hui mawˬ jaw tuˬ yoˬ le. Haw chi awˬ to uiˍ jaˇ, to nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve haw lonˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve hkui sheh htaꞈ sho caˆ ehˉ hpeh ve, sho caˆ ehˉ oˇ ve aꞈ nyi a nyi sho caˆ chi awˬ maˇ uiˍ. Suh tehˉ k'o lonˉ cheu cheu ve aꞈ hpfuhˆ g'aˇ ve shawˍ k'o, sho caˆ ehˉ chi awˬ yawˇ hteˇ-a laˇ k'o cheˇ e cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ sho caˆ ehˉ hpeh piˇ k'o lehˬ, hk'e te k'ai leh sho caˆ ehˉ g'awˬ hui-a laˇ k'o jehˇ sheˍ ve maˇ k'ai-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, tcuh caˇ tuˬ ve haw lonˉ chi teˇ hpaˍ chi hk'e htaˇ chi hk'e htaˇ hkui sheh aˉ hkeh hpeh piˇ ve ce. Aˉ hkeh lonˉ hpeh piˇ ve, hpeˆ dawˇ ve maˇ g'a, hpeˆ dawˇ ve maˇ g'a, g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ hpeˆ dawˇ leh maˇ g'a ve shiˍ-a laˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ g'aˇ sho leh maˇ hpeˆ dawˇ-oˬ. Chi pa taw haw awˬ paˍ lonˉ hpehꞈ la kaꞈ, sho caˆ ehˉ teˇ maˬ hpeh piˇ k'o, maˇ hpeˆ dawˇ-oˬ. Ngaˬ lehˬ hpeˆ dawˇ kaꞈ maˇ g'a taˍ lawˬ k'oˆ ve chi, haw ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw lo cawˬ k'ai ve ce. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'uˇ suhˍ maˇ k'ai tuˬ hpeh tiˍ-a laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpui hpehˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ hpeh tiˍ laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh g'uˇ suhˍ lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ ehˉ 57 leh 62 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ kuˬ piˇ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ-oˬ, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hk'awꞈ k'ai kaꞈ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ g'aꞈ toˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Heh hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ k'oˍ cawˬ leh mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htawˇ zuhꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ ceh kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ g'a gaˇ leh, teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ gaˇ leh, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ k'o, taˇ te k'oˆ chehˇ ve. G'a gaˇ leh, heuˆ gaˇ leh, awˬ bon heuˆ gaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ ha lehˬ. Nyi ngaˬ teˇ g'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ ve Awˬ pa htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˍ piˇ tuˬ a hkaw-anˬ peꞈ laˇ-oˬ. Ngaˬ pa tuˍ piˇ taˉ-e laˬ k'oˆ htaˇ, chaw suh teˇ hpaˍ chaw suh htaꞈ tuˍ piˇ lawˬ k'oˆ ve. Oˇ cawˬ kaˬ lo Awˬ pa suh ve kaꞈ maˇ g'a tuˍ piˇ laˇ tehꞈ na nyi tuˬ cawˬ la ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chi hpaˇ awˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve, Awˬ pa kaꞈ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve, Awˬ pa awˬ maˇ ca suh taˍ sheˍ. Ngaˬ pa suh hk'awꞈ nawˉ-e laˬ k'oˆ ve k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ le. Awˬ yanˇ g'awˬ zuhˬ chehˇ ve k'oˆ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ te k'oˆ piˇ k'o, chi ve htaꞈ pa sheˇ ve, oˇ ve htaꞈ pa sheˇ ve k'oˆ ve naˉ, pa sheˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, a bon yehˬ k'ai k'oˆ piˇ k'o, a chi te cawˇ leh oˇ ve te cawˇ leh, a bon kanˉ ca te k'oˆ piˇ k'o, a chi ve htawnˍ k'aˉ leh oˇ ve htawnˍ k'aˉ leh pa sheˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve oˇ ve awˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui pa sheˇ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a. Awˬ nu teˇ g'aˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'o, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ hto piˇ taˉ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma tu ve maˇ cawˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ k'ai gaˇ ve maˇ cawˬ. Shu k'ai k'oˆ laˇ htaˇ, shu beuˆ laˇ htaˇ, nawˬ hui te k'oˆ leh ngaˬ te ve, nawˬ hui k'ai k'oˆ leh ngaˬ k'ai ve k'oˆ leh, shu htaꞈ pa sheˇ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve, a shu yawˇ awˬ to nyi ma maˇ pfuhˇ ve k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ laˇ ve cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui g'a baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ ve ha lehˬ taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ laˇ ve le k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, pehꞈ ve tzuhˇ ve htaꞈ te ve, shu mawˇ sheˉ lai ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ hpaˍ taˇ cawˬ piˇ loˬ. Yaꞈ nyi hpu cawˬ shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Pehꞈ ve tzuhˇ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi, nawˬ hui g'a te a nyi pyawˬ jaˇ ve vaˬ k'oˆ laˇ ve ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh maˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o pyawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon yaw k'o, chi ve awˬ chaꞈ tuˬ uiˍ jaˇ. Chi ve awˬ maˇ te cawˇ ve chaw baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ baˬ ve awˬ g'awˇ pfuhˇ a leh Hkriꞈ yaˇ te k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e te kaꞈ dawˇ law kuiˬ lo ca k'ai maˇ gaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 15 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ taˍ ve, chi miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai baˬ loˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ luˬ ve sheˆ ve leh, co ha hpawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 15 17 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. K'o, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meh bvuhˬ gaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ ve, sheˍ liꞈ heuˆ gaˇ ve, kanˇ paˆ heuˆ gaˇ ve, paw sha gaˇ ve, maˇ jaˇ le ca k'oˆ leh maˇ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve laˇ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ baˬ taˉ-oˆ. Chi kaꞈ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo k'o, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ baˬ tuˬ le k'oˆ k'o, chi hk'oˆ kaꞈ kanˇ puiˉ kanˇ la teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'oˆ leh, peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ g'a taˍ uiˍ tuˬ, nawˬ yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ tuˬ awˬ pon htawˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ lo Tiˆmoˉseˍ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ aˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ meuˇ caˇ ha caˇ k'oˆ laˬ ve kanˇ peuˇ kanˇ law teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon g'a baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hpeh tiꞈ taˍ laˇ ve, tawˍ tiꞈ taˍ laˇ ve, hawˆ tiꞈ taˍ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma law le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve, heuˆ gaˇ ve, sheˉ lai ve teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ g'a baˬ taˍ ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hawˉ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, chi ve maˇ loˍ. Chi ve hk'aˇ suh k'ai k'o, teˇ hpawˇ lo leuˇ ve yoˬ. Chi pa taw, tawˇ naˉ vuiˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve yoˬ, Maˇ laˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ suh sheˍ htaˇ nawˬ geh nyiˇ ceuˬ lawˬ gaˇ ve, ngaˬ htaꞈ heˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ tcuh laˇ. Ngaˬ paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Lehˬ, paw sha jaˇ k'o nawˬ htaꞈ maˇ loˍ ngaˬ k'oˆ tuˬ ve, k'awꞈ haˍ g'awˇ jaˇ laˇ k'o kaꞈ shu mawˇ ca hk'oˆ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te yaw tuˬ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve ceh peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'awˬ ce laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hpui hpehˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Taˇ ca k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Taˇ ca k'oˆ ve maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ sheˉ lai leh heuˆ gaˇ leh chi ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ choˬ kaˬ lo ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh ca leh taˍ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˇ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpui baˬ tuˬ ve, chi lehˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ nyi kuiˬ, dawˇ law kuiˬ leh kuiˬ leh Yeˍsuˆ geh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ nuˇ kaˬ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ve yaꞈ k'aw kaꞈ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nuˇ kaˬ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ lo chehˇ leh shaˉ hkiˆ k'awꞈ te laˇ ve kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Bawˇ shiˍ hteˆ paˍ k'o, yawˇ htaꞈ maˍ piˇ paˍ k'oˆ ve chi, awˬ jaˇ lo chehˇ leh chi hk'e te mehˍ, oˇ hk'e te mehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi oˇ hk'e maˇ heˆ le. Ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve. Ca taw nawˬ hui k'ai chehˇ ve, g'uiˇ k'ai chehˇ ve htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ k'oˆ ve. Dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ chiˇ nyi ve teˇ naˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yeˍsuˆ maˍ ve maˇ heˆ heˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ maˍ ve hk'e k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ ve yonˍ hk'aˇ maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw tuˬ loˍ ve yaꞈ nyi awˬ co-e bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw leh maˍ laˇ sheˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, a shu yawˇ dawˇ cawˇ leh nyi ma cawˇ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve bon yaˇ shinˉ yaˇ hk'a biˇ cawˬ la ve awˬ yanˇ kaꞈ yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, dawˇ law kuiˬ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma cawˬ la le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ tiˉ, ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ peuˬ leh, ngaˬ awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, ngaˬ bon yehˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ngaˬ geh g'a laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh maˍ chehˇ paˍ kaꞈ cawˬ chehˇ-oˬ ve yaꞈ nyi awˬ co-e-aˬ. Liꞈ hpu aꞈ yuˬ hpfuhˆ leh yonˍ hk'aˇ hpiˆ chehˇ ve, yonˍ hk'aˇ hpawˆ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha k'o yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui la k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha geh lo oˉ k'oˍ ca pui ve oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ maˇ k'ai leh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ geh teˇ geh hpawnˬ daꞈ leh, bon yehˬ hk'aw lo maˇ k'ai leh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ Liꞈ hpu g'aw leh aˉ hk'aw lo ceh bon yehˬ bon lawˬ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ te chehˇ-a k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'ehꞈ leh ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to nehˉ awˬ bon yehˬ lo k'ai sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon yehˬ lo k'ai tuˬ tawˍ laˇ chehˇ ve maˍ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a leh g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, leuˉ leh k'awꞈ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hpeuꞈ maw laˇ ve pa taw, liꞈ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Chi teˇ maˬ lehˬ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'o teˇ hkawˇ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ hkawˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve chi yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ, cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve kaꞈ tehˆ nyi tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a liˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi leh, awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ tuˬ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ gaˬ la ve mehˬ. Peuˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a-oˬ ve pa taw leh teꞈ chiˉ maˇ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a-oˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve nyi ma hk'aw chehˇ leh ngaˬ ha lehˬ jaˇ, ngaˬ dawˇ sha jaˇ k'oˆ leh, ngaˬ saˍ laꞈ te ve 20 hk'awꞈ hpaˇ ve bon yehˬ teˇ pawˆ maˇ laˬ ve kaꞈ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te ve naˬ maˇ shiˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e ve Yeˍsuˆ leh naˬ, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui meh Hkriꞈ yaˇ geh awˬ chawˇ te tuˬ ve leh bon yaˇ geh k'ai leh bon kanˉ te tuˬ ve, bon yehˬ k'ai tuˬ ve maˇ loˍ ve laˇ. Maˇ loˍ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ teˇ kaˬ lo bvuhꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Maˇ mawˬ kaꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ hk'aˬ hk'e te kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ shonˇ mehˬ, hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te mehˬ tehꞈ k'oˆ leh maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ-aw laˇ. Nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ meh venˇbaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ sheˍ hehˉ laˇ. Awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la-oˬ k'oˆ ve law. K'o awˬ suhˉ oˇ ve awˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve hk'aˬ hk'e te venˇbaˆ k'awꞈ te-o. Hk'e kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ-a ve k'o awˬ hk'aw leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te caˇ te caˇ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ shonˇ-oˬ k'oˆ leh maˍ laˇ ve Liꞈ hpu taw, Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ maˍ ve kaꞈ, peu-eˬ chi ve awˬ g'aˇ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ ha lehˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca cawˬ la k'o, Yeˍsuˆ geh dawˇ law kuiˬ lo k'ai gaˬ tuˬ ve hehˉ laˇ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui mehˆ shiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na taꞈ. Yawˇ awˬ to kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ hk'a k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa geh gaˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ-o nawˬ hui k'oˆ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon maˍ taˉ-oˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ, bon maˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve, bon yehˬ hk'aw lo maˍ ve, shaˉ laˆ, bon lawˬ kuiˬ shaˉ laˆ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'oˆ lo bon maˍ ve, k'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve, hk'aˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ bon maˍ ve tiˉ k'o, maˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon maˍ ve htaꞈ bon yehˬ hk'aw lo maˇ heˆ leh, yehˬ k'a hk'aw lo bon g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve, lehˬ hawˍ dehˍ lonˉ hk'aw lo bon g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve, daꞈ ve yoˬ, cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui bon hk'aˬ hk'e te maˍ kaꞈ maˍ, Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ tuˬ ve, yawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh yawˇ htaꞈ chiˇ nyi-a leh g'uiˇ laˬ chehˇ ve chaw maˇ heˆ k'o, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ ce. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve maˇ heˆ laˇ. Leh laꞈ sheh chiˇ piˇ-a k'o chaw teˇ hpaˍ pfuhˇ baˬ peu-eˬ ve, lehˬ oˉ k'oˍ aˬ suh htawˇ piˇ ve, laꞈ sheh htawˇ piˇ, hkui sheh htawˇ piˇ, chaw naˬ teˇ hpaˍ gu na-e piˇ ve, anˇ tuˬ ve kanˇ paˆ laiˉ ceuˬ te chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw Haˍleˍluˆyaˍ, praise the Lord, amen k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve, Haˍleˍluˆyaˍ, Haˍleˍluˆyaˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ tuˬ ve, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hui a laweh to sha maˇ heˆ heˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve, nawˬ hui awˬ meh g'a tuˬ, nawˬ hui sheˍ liꞈ g'a tuˬ, nawˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, nawˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ uiˍ la tuˬ, nawˬ paw sha la tuˬ, nawˬ ve awˬ meh cawˬ la tuˬ tiˉ nawˬ te chehˇ ve, ngaˬ mehˉ-a ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon kanˉ te ve, anˇ tuˬ te ve, hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taꞈ k'o, chi beˬ tuˬ lawˉ tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, te gaˇ ve hk'e te loˬ k'oˆ leh te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ laˇ ve hk'e G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hteˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh gaˬ htaˇ hk'a gaˬ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve kanˉ maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve tehꞈ ngaˬ hui shawˍ maˇ hpehꞈ taˍ lawˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 11 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e te ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ ngaˬ te ve hk'e le te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh maˇ gaˬ hpehꞈ k'oˆ ve. Chaw lo ngaˬ hui co ha yaꞈ k'aw toˇ ve g'uiˇ k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ hkui kaꞈ leuˇ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ hkui leuˇ-a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ nyi-a k'o, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha lehˬ tuˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, shu taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ ci laˇ chehˇ ve cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taꞈ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e te shiˉ mawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ hk'aˬ ma ma yeˬ mawˬ le. Oˇ hk'e ceh ceh ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'oˆ oˇ hk'e ceh ceh yeˬ tuˬ ve heˆ laˇ. Yawˇ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ g'aꞈ noˉ kaˬ lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e gaˬ la pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ te ve chi jo-e jo-e, htaˇ lo htaˇ lo te toˇ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon shaˉ hkiˆ te laˇ chehˇ ve a sho-eˬ ve yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ taˍ ve Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui chi hkui ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kehˉ ngaˬ aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kehˉ ngaˬ hk'aˬ ma yonˍ tuˬ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ te leh caw zuhˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ chiˇ nyi leh, yawˇ hui te ve hk'e te ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ hui aꞈ kehˉ kaꞈ nyiˇ pun ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, nyiˇ pun g'a chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ g'a yuˬ tawˆ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ hteuˇ piˇ lawˬ ve, na-e piˇ lawˬ ve, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui baˬ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Baˬ leh kaꞈ peuˬ ve maˇ heˆ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ htaꞈ mehˆ maˇ haˆ haˆ ehˍ te leh chiˇ nyi leh k'ai g'a ve maˇ heˆ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ beˬ chehˇ lawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui bon lawˬ a k'o, bon lawˬ hkawˇ chi kaꞈ nawˬ G'uiˬsha geh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon lawˬ ve chi cawˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ hpawˇ lo mui a leh htaˇ hkanˍ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ k'ai gaˬ ve, awˬ leh hk'a gaˬ hawˆ e g'a ve, daꞈ jaˇ ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yonˍ ve, a shu yawˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ nyi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve co ha yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh maˇ loˍ ve hk'a peuˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ geh hk'a gaˬ teˇ nyi le le teˇ geh g'uiˇ k'ai veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.